između granja promiču razne ribe, velike i male, baš kao što kod nas proleću ptice. Na mjestu gdje je more najdublje uzdižu se dvori u kojima živi kralj podmorskog sveta. Zidovi dvora su od korala, visoki, žiljasti, prozori od najčistijeg jandara, a krov od školjki koje se otvaraju. U svakoj školjki nalazi se po jedan biser. Morski kralj je već godinama bio udovac, pa je dvorcem upravljala njegova majka. Bila je to umna žena, veoma ponosna na svoj visoki rod, pa je zato na svom repu nosila 12 ostriga, dok su ostale sirene plemenitog roda mogle da imaju samo 6. Veoma je volela male princeze, svoje unuke. Bilo ih je 6, sve same lepotice. Najmlađa je bila i najlepša. Koža joj je bila prozirna kao ružina latica, oči modre kao najdublje more. Ali, kao i ostale sirene, ni ona nije imala noge, već joj se telo završavalo ribljem repom. Deca su se po ceo dan igrala u dvorcu, u velikim dvoranama, gde je iz zidova raslo živo cveće. Veliki prozori su bili otvoreni, pa su im dolazile ribe baš kao što nama kroz otvoren prozor uleću lastavice. Ribe su plivale do malih princeza, a one su ih milovale i hranile. Ispred kraljevog dvorca nalazio se veliki vrt sa kao oganj rumenim i tamno modrim drvećem. Voće je sjalo poput zlata, a cveće se prelivalo u jarkim bojama. Tlo je bilo od najsitnijeg peska. Treperilo je neobično modro svetlo, kao da nisi na morskom dnu. Čovjek bi prepomislio da je visoko u vazduhu, gde je svuda okolo samo nebesko plavetnilo. Kada je vreme bilo tiho, moglo se vidjeti sunce koje se ukazivalo kao neki purpurni cvet. Svaka mala princeza imala je svoje mestašce u vrtu, gde je mogla do mile volje da kopa i sadi. Jedna je svojim cvetnim lejama dala oblik kita, drugoj se dopalo da njena baštica liči na malu sirenu. Najmlađa je želela da njen vrtić bude okrugao kao sunce, pa joj je cveće bilo jarko kao sunce. Ona je bila neobično dete, tiho i zamišljeno, dok bi se ostale sirene zabavljale stvarčicama koje su vadile iz potonulih brodova. Ona se osim drvećem koje je podsjećalo na sunce igrala sa mramornim kipom u obliku dečaka. Kip je bio isklesan od čistog belog kamena, a na morsko dno je dospeo prilikom nekog brodoloma. Mala sirena je posadila pored kipa kao ruža rumenu žalostnu vrbu, od koja je savijala svoje grane nad kipom i spuštala ih do peščanog dna. Za malu sirenu nije bilo veće radosti od priča o ljudima. Stara baka je neprestano morala da priča sve što je znala o gradovima, ljudima i životinjama. Maloj princezi je bilo najneobičnije to što na zemlji cveće miriše, jer na morskom dnu nije mirisalo. Bilo joj je čudno što su tamo šume zelene i što ribe koje žive među granjem veoma lepo pevaju. Tu su u stvari bile ptice, ali ih je baka nazivala ribama da bi
male sirene mogle da razumeju, jer nikada nisu videle ptice. Kada svaka od vas navrši 15 godina, reče im baka, dozvolit ću joj da izroni na morsku površinu i da na mesečini sa neke stene posmatra brodove. Odande ćete vidjeti šume i gradove. Naredne godine najstarija sestra navrši 15 godina. Kako su sestre bile sve jedna od druge mlađe godinu dana, to je najmlađa morala da čeka čitavih 5 godina da bi mogla da izroni na površinu i vidi kako je na zemlji. Ali sestre obećaše da će jedna drugoj pričati o onome što vide i što im se učini najlepšim. Nijedna od njih nije toliko čeznula da vidi gornji svet koliko baš najmlađa koja je morala najduže da čeka. Provela je mnogo noći kraj otvorenog prozora gledajući gore kroz tamnu modru vodu. Mogla je da vidi mesec i zvezde, ali su joj se činile suviše bledim, a kroz vodu još većim nego što su u našim očima. A kad bi ispod njih promakla neka senka nalik na crni oblak, znala je da je to ili kit ili brod pun ljudi koji ne slute da se ispod njih nalazi divna mala sirena. Najstarija princeza je dakle navršila 15 godina, pa je dobila dozvolu da izroni na morsku površinu. Kada se vratila u dubine, njenim pričama ne beše kraja. Najlepše od svega bilo je posmatrati veliki grad na susednoj obali sa mesečinom obasijan od peščanog spruda, gledati njegova svetla koje sijaju kao da treperi 100 zvezda, slušati muziku, topot kola i ljudske glasove, gledati crkvene tornjeve, slušati zvuke koji se čuju sa zvonika. Baš zbog toga što nije mogla tamo, čeznula je za tim. Kako je samo najmlađa sestra sve to slušala. Kad je te večeri stajala kraj otvorenog prozora i gledala kroz tamnu plavu vodu, mislila je na veliki grad i svu onu buku o kojoj je slušala. Pa je se učini da zvonjava s dalekih zvonika dopire čak do nje. Naredne godine baka dozvoli drugoj sestri da izroni iz vode. Izronilo je u trenutku kad je zalazilo sunce, pa je se taj prizor učini najlepši. Nebo je izgledalo kao da je prikriveno zlatom. Oblaci su bili toliko lepi da ih nije mogla ni opisati. Ružičasti i ljubičasti plovili su nad njom. Još brže od njih, kao neka tuga bela koprena, letelo je jato belih labudova. Preletelo je preko vode i odletelo prema suncu. I sirena zapliva u tom pravcu, ali sunce odjednom utonu s morske površine i oblaka nestade ružičastog sjaja. Dogodine izroni treća sestra. Ona je bila najhrabrija, pa je zaplivala širokom rekom koja se ulivala u more. Videla je divne zelene brežuljke s vinovom lozom, prolazila pored dvoraca i sela sakrivenih u šumskom zelenilu. Ptice su pevale, a sunce je tako grelo da je sirena često morala da zaroni u vodu da ohladi vrelo lice. U jednom malom zalivu naiđe na grupu dece koje su se igrala na vodi. Sirena požele da se igra sa njima, ali se deca uplašiše i pobegoše. U tom iskoči mala crna životinja. Bio je to pas kojeg ona
nikad ranije nije videla i poče da laja na nju. Sirena se uplaši i pobeže na morsku pučinu. Nikako nije mogla da zaboravi divne šume, zelene brežuljke i ljubku decu koje su se kupala u reci, iako nisu imala riblji rep. Četvrta sestra nije bila tako smela. Ostala je na sred divljeg mora, ne pomerajući se. Kasnije je pričala kako je baš tu najlepše. Vidiš čitavu milju daleko od sebe, a nad vodom se nalazi nebo kao stakleno zvono. Videla je i brodove, ali samo iz daleka. Izgledali su kao galebovi. Veseli delfini su se igrali na vodi, a veliki kitovi su štrcali vodom iz nozdrva, pa izgledalo kao da se oko nje nalazi na stotine vodoskoka. Dođe red na petu sestru. Njen rođendan je bio zimi, tako da je ona videla ono što njene sestre nisu. More je bilo sasvim zaleđeno, a po njemu su plivale velike ledene sante. Svaka joj je izgledala kao zrno bisera, a bile su mnogo veće od crkvenih tornjeva koje grade ljudi. Imale su najčudnije oblike i sijale su kao drago kamenje. Sirena sede na najveću santu, a brodovi su u strahu bežali odatle. Uveče se navukoše oblaci i sakriše nebo. Počeo da grmi i seva, a morski talasi visoko podizaše ledene sante koje osvetljavao bljesak munje. Na brodovima saviše jedra, sve zahvati strah i trepet. Samo je ona mirno sedala na santi i gledala kako munje kao strele paraju nebo i nestaju u blistavom moru. Sestra prvi put izronila na morsku površinu, vraćala bi se zanesena novostima i lepotama koje je vide. Ali sad, kad su kao odrasle devojke mogle slobodno izlaze na površinu kad god zažele, postadoše ravnodušne prema gornjem svetu. Brzo su se vraćale u svoj dvorac, a posle mesec dana rekoše kako je kod njih ipak najlepše. 5 sestara bi se često s večeri uzelo za ruke i plivalo na morsku površinu. Imale su veoma lepe glasove, lepše nego ljudi. Pa kad bi se podigla bura, one su znale da će biti brodolom, pa su plivale ispred brodova i divno pevale o lepoti na dnu mora, pozivajući mornare da siđu kod njih. Mornari ih nisu razumeli, pa su mislili da je to oluja. Podmorske lepote oni onako nisu videli, jer kad brod potone, ljudi se udave pa mrtvi stižu u podmorsko carstvo. Kad bi zagrljene sestre isplivale na površinu, najmlađa bi gledala za njima ostajući sama. Želela je da plače, ali sirene nemaju suza, pa stoga još više trpe. Kad bi već imala 15 godina, uzdisala je mala sirena. Znam da ću zavoleti onaj svet gore i ljude koji tamo žive. Najzad i ona navrši 15 godina. Eto, sad si i ti odrasla, reče joj baka, stara kraljica. Hodi da te nakitim kao i ostale tvoje sestre. I stavio je na kosu venac od belih ljiljana, kod kojih je svaka latica bila polovina bisernog zrna. Osim toga, naredio je da se na rep pričvrsti 8 velikih ostriga
uzdigle, mogla je da zaviri unutra. Videla je mnogo ljudi u divnoj odeći. Najlepši među njima bio je mladi kraljević, krupnih crnih očiju. Nije mogao imati više od 16 godina. Toga dana mu je bio rođendan, pa je zato sve bilo tako raskošno. Mornari su igrali na palobi, a kraljević izađe među njih, preko 100 raketa polete u vis i osvetli čitavu okolinu kao usred dana. Mala sirena se smrtno uplaši i zaroni u vodu, ali ubrzo opet ispliva i podiže glavu. Sad joj se činilo da sve zvezde s nebeskog svoda padaju na nju. Nikad nije videla takvu lepotu, jer nije znala za vatromet. Velika sunca su se okretala, prosipajući iskre, prekrasne vatrene ribe klizale su kroz vazduha, sve se to ogledalo u mirnom i ravnom moru. I na samom brodu je bilo toliko sveta, da se mogao vidjeti i najmanji konopac, a kamoli ljudi. A kako je tek bio lep mladi kraljević. Ljubazno i sa osmehom se rukovao sa mornarima, dok se muzika razlegala kroz prekrasnu noć. Noć je već uveliko bila usvojila, a mala sirena nije mogla da odvoji pogled od broda i prekrasnog kraljevića. Raznobojna svetla se ugasješe, vatrene zmije više nisu letele kroz vazduh, topovski pucanj se više nije čuo. Ali dole u morskim dubinama sve je brujalo i šumelo. Mala sirena je sedela na vodi i pustila da je talasi uzdižu i spuštaju, pa je tako zavirivala u brod. Brod zaplovi brže, razapeše se jedre, talasi se počeše podizati sve više. Nadviše se teški oblaci, a u daljini sevnu munja. Spremala se velika nepogoda. Mornari ponovo saviše jedra. Veliki brod je brzo klizio i ljuljao se na uzburkanom moru. Voda se podizala kao veliki crni bregovi koji su pretili. Rekao bi, sad će se srušiti preko jarbola, ali brod bi tad kao labud jurnuo između velikih talasa da bi se ponovo našao na vrhu drugog vodenog brega. Maloj sireni to je bilo zabavno, ali mornari su imali drugačije mišljenje o toj plovidbi. Brod je pucao i škripao, a debele daske su se savijale od teških udaraca. Talasi jurnuše preko palube i prelomiše jarbol po sredini kao da je od trske. Brod se naže na bok i voda poče da prodire u njega. Sad i mala sirena vide da su ljudi u brodu u nevolji, a i sama je morala da se pričuva od kreda koje su plivale oko nje. Na mahove je bilo tamno kao u rogu, pa se nije moglo ništa vidjeti. A kad bi sevnulo, tako bi se osvetlilo da je mogla da vidi šta se dešava na lađi. Pogledom je tražila mladog kraljevića. Ugledala ga je upravo u trenutku kada ga je progutala morska dubina, pošto se brod razbio. U prvi mah se obradova, misleći kako kraljević ide dole kod nje, ali se doseti da ljudi ne mogu živjeti u vodi i da će kraljević stići mrtav u podmorsko carstvo. Ne, on ne smije umreti. Ona zapliva između greda koje je nosila voda, pa ne gledajući na opasnost i zaboravljajući da bi je grede mogle strobiti, zaroni dublje pod vodu. Opet se pojavi između talasa, pa najzad stiže do mladog kraljevića, koji više nije mogao da pliva po uzburkanom moru.
izađe iz vode, tako crveno i sjajno, pa je izgledalo kao da vraća život u kraljevićeve obraze. Ali oči ostadoše sklopljene. Sirena mu poljubi lepo, visoko čelo i zagladi mokru kosu. Podsjećao je na mramorni kip iz njenog vrta, pa ga ponovo poljubi i požele da kraljević ostane živ. Pred sobom opazi kop, visoke bregove na čijim vrhovima se beleo sneg. Na obali su se zelenele divne šume. Sasvim napred se uzdizala crkva ili manastir, nije tačno znala šta je. U vrtu su rasle pomoranče, a pred vratima su stajale visoke palme. Tu je more stvaralo mali zaliv, tik. Tih, ali veoma dubok. Koji se pružao od grebena gde se beleo pesak. Sirena s kraljevićem dopliva tu, položi ga na pesak i pripazi da mu glava bude izložena toplom suncu. U tom se zvoniše zvona na velikoj beloj zgradi i u vrtu se nađe mnogo mladih devojaka. Mala Sirena otpliva dalje i zađe za visoke stene. Sakri se u morsku penu da je niko ne primeti i da vidi hoće li neko pomoći kraljeviću. Uskoro jedna od mladih devojaka naiđe onuda. Devojka se u pravima uplaši, a zatim dozva više ljudi. Sirena vidi da je kraljević oživeo i da se osmehuje ljudima oko sebe. Svima, samo njoj ne. Pa on i ne zna da ga je ona spasila. Veoma se snuždi, a kad kraljević uvedoše u veliku zgradu, ona tužno zaroni u vodu i vrati se u očeve dvore. Uvek je bila tiha i zamišljena, a sada još više. Sestre su je pitale šta je videla u prvom pohodu u gornji svet, ali ona ništa ne reče. Mnogo puta je izašla na ono mesto gde je ostavila kraljevića. Videla je kako plodovi u vrtu dozrevaju, kako ih ljudi beru. Videla je kako se topi sneg na vrhovima brda, ali kraljevića nikad nije videla. Zbog toga se vraćala sve tužnija i žalosnija. Jedina uteha bilo joj je kad je sedela u svom vrtu i savijala ruke oko divnog mramornog kipa koji je podsjećao na kraljevića. Više nije negovala cveće. Ono je sad raslo kao divlje, prelazilo puteve i staze, uplitalo svoje duge stabljike drveću u lišće i grane i tako stvaralo potpuno tamu. Najzad više nije mogla da izdrži, već sve ispriča jednoj sestri. To odmah saznaše i ostale. I niko više, osim još nekoliko drugih sirena koje ne rekoše nikom, osim svojim najbližim drugaricama. Jedna od njih je znala da je ko je kraljević. I ona je videla sjaj i slavlje na brodu. Znala je i to odakle je kraljević i gde mu je kraljevina. Hajde, sestrice, pozvaše ostale princeze, pa sve izroniše u dugom redu i odoše na mesto gde je bio kraljevićev dvorac. Dvorac je bio od sjajnog svetlo-žutog kamena sa velikim mramornim stepeništem koje se jednim delom odvajalo i spuštalo u more. Veoma lepe pozlaćene kupole su pokrivale dvorac, a među stubovima koji su se nalazili oko čitave zgrade bili su mramorni kipovi kao da su živi. Kroz staklo na visokim prozorima videle su se divne dvorane, gde su se nalazile umetnički izrađene svilane, zavese i skupocene prostirke.
a zidovi su bili ukrašeni velikim slikama. Bilo je milina pogledati. Na sred najveće dvorane prskao je veliki vodoskok. Mlazevi su dopirali do staklenog svoda kroz koji je sijalo sunce na vodu i cveće koje je raslo u velikoj saksiji. Tako je mala sirena saznala gde živi kraljević, pa je tu često izlazila na površinu. Doplivala bi mnogo bliže obali nego što je i jedna smela. Dolazila je na kraj uzanog zaliva, čak pod mramorni svod koji je bacao dugu senku preko vode. Tu je sedela i posmatrala mladog kraljevića, koji je mislio da je sasvim sam na jasnoj mesečini. Često bi ga videla kako uz muziku plovi svojim brodićem. Provirivala je kroz zelenu trsku, pa kad bi se vetar poigrao njenom srebrno-belom koprenom, kogod bi je video, pomislio bi da to labud maše kriljem. Ponekad bi noću slušala ribare koji su lovili ribu kako lepo govore o kraljeviću, pa se radovala što mu je spasila život. Sećala se kako je njegova glava počivala na njenim grudima i kako ga je od srca ljubila. On o svemu tome ništa nije znao. O njoj nije mogao ni da sanja. Sve više i više je volela ljude i sve više želela da dođe među njih. Njihov svet joj je izgledao mnogo veći nego nje. Oni mogu svojim brodovima da klize preko mora, mogu da se penju uz visoke bregove, nebu pod oblake, a njihova zemlja sa šumama i livadama pružala se mnogo dalje nego što je ona mogla pogledom da dosegne. Bilo je toliko toga što je ona htela da zna, ali sestre nisu umele da je odgovore. Pitala je svoju staru baku, koja je dobro poznavala gornji svet i s pravom ga nazivala zemlja iznad mora. Ako se ljudi ne udave, upita mala sirena, mogu li večno živeti? Zar ne umiru kao što umiramo mi na morskom dnu? Svakako i oni umiru, odgovori starica. Oni imaju još kraći vek nego mi. Mi živimo 300 godina i kad nas nestane, pretvorimo se u morsku penu, pa nemamo ni groba, nemamo besmrtne duše. Kad umremo, nikad više ne uskrsnemo. Mi smo kao zelena trska, kad se jednom poseče, nikad više ne zazeleni. A ljudi imaju dušu koja uvek živi. Živi čak i onda kada se telo pretvori u zemlju. Ona se uzdiže čak do sjajnih zvezda, kao što mi sa morskog dna uzlazimo i gledamo ljudske zemlje. Tako se njihove duše uzdižu u nepoznate, divne svetove koje mi nikad nećemo vidjeti. A zašto i mi nismo dobili besmrtne duše? Upita mala sirena snuždeno. Dala bih sve svoje 100 godina koje imam da samo jedan jedini dan budem čovjek, pa da onda dobijem mesto u nebeskom svetu. Na to ne treba ni da misliš, reče joj starica. Nama je mnogo bolje, mnogo smo srećniji nego što su ljudi tamo gore. I ja ću dakle umreti i kao pena lutati morem, neću čuti muziku valova, neću vidjeti divno cveće ni žarko sunce. Zar baš ništa ne mogu da učinim da steknem besmrtnu dušu? Ništa, odgovori starica, osim ako te neki čovjek ne zavoli toliko da mu budeš više i od oca i od majke, da sve njegove misli budu tebi posvećene, da svu svoju ljubav tebi pokloni, da mu sveštenik položi desnu ruku u tvoju kao znak vernosti za sva vremena. Tada bi njegova duša prešla u tvoje telo, pa bi i ti uživala u ljudskoj sreći i blaženstvu. On bi ti udahnuo dušu, a svoju ne bi izgubio. Ali to ne može biti. Ono što je ovde u moru
noge. Maloj sireni se ode dubok uzdah i ona tužno pogleda svoje riblje rep. Radujmo se, uzviknu starica. Veselimo se ovih 300 godina koliko živimo, a poslije ćemo lakše počivati u grobu. Večeras će biti igranka na dvoru. Bila je to lepota kakva se ne viđa na zemlji. Zidovi i tavanica u velikoj plesnoj dvorani bili su načinjeni od debelog prozirnog stakla. Bezbroj velikih školjki, rumenih kao ruža i zelenih kao trava, bilo je poređeno sa svih strana. Iz njih je izbijao modar plamen koji je obasjavao čitavu dvoranu i probijao kroz zidove, tako da je čitavo more bilo osvetljeno. Videlo se bezbroj riba, velikih i malih, kako plivaju prema staklenim zidovima. Neke su se prelijevale kao purpura, a druge su sijale kao srebro i zlato. Sredinom dvorane proticala je široka reka na kojoj su igrale i pevale vile i vilenjaci. Tako divne glasove ljudi na zemlji nemaju. Od svih najlepše je pevala mala sirena. Načas ona osjeti radost jer je znala da ima najlepši glas od svih na zemlji i pod more, ali odmah se seti gornjeg sveta. Nije mogla da zaboravi divnog kraljevića i svoju tugu što nema besmrtnu dušu kao on. Zato se neopoženo izvuče iz očevog dvora i dok je unutra vladala radost i razlegala se pesma, ona je tužna i žalosna sedela u svom vrtu. I dok je tako sedela, odjednom začu kako kroz vodu zaječe šumski rog. Pa mala sirena pomisli, to sigurno on jedri, on koji mi je draži od oca i majke, on kome dajem sve svoje misli i kome bih u ruke položila svu sreću svog života. Na sve bih se odlučila samo da dobijem njega i besmrtnu dušu. Dok moje sestre igraju u očevom dvoru, poći ću podmorskoj veštici koje sam se toliko plašila. Možda će ona posavjetovati i pomoći mi. I tako mala sirena iz svog vrta pođe prema bučnim virovima u kojima je živela veštica. Nikada ranije nije išla tim putem gde ne raste ni cveće ni morska trava. Tu se prema virovima prostiralo samo golo, sivo, peščano dno. Voda je kao bučni mlin. Mlinski točkovi sve zahvatala u kovitlac i odvlačila sa sobom u dubinu. Sirena je morala da prođe kroz te strašne vrtloge da bi stigla u veštičino područje. Nadaleko nije bilo drugog puta. Tu, iza virova, bio je veštičin stan. Kuća se nalazila usred neke neobične šume. Drveće i krmlje u toj šumi bili su same hobotnice. Pola životinje, pola biljke, koje su izgledale kao stoglave zmije što rastu iz zemlje. Grane su bile dugački, slutavi krakovi s prstima u obliku crva, a članak za člankom se pomera od korena do samog vrha. Sve što uhvate u moru više nikad ne ispuštaju. Mala sirena zastade prestravljena. Srce joj je udaralo od straha. Umalo se ne okrenu i ne vrati, ali pomisli na kraljevića i ljudsku dušu i to je ohrabri. Dugu raspletenu kosu čvrsto steže oko glave da je ne dohvate polipi. Ruke je sklopila na grudima i brzo proletela kroz vodu. Pojurila je između
vesla i kovčeg i kosture životinje s kopna, a i jednu malu sirenu koju su zgrabili i udavili. To je bilo najstrašnije što je mala sirena videla. Potom stiže na veliko glibovito mesto u šumi gdje su gmizale ogromne vodene zmije, pokazujući svoje strašne belo-žute trbuhe. Sredinom tog proplanka uzdizala se kuća zagrađena od belih kostiju ljudi koji su stradali u moru. Tu je sedela morska veštica i iz svojih usta hranila žabu krastaču, kao što ljudi šećerom hrane malog kanarinca. Ružne, debele vodene zmije nazivala je svojim pilićima i dozvoljavala im da se uvijaju oko nje. Znam već zbog čega dolaziš, dočeka je morska veštica. To je glupa namera, ali neka bude po tvome, kad si već naumila. Znaj, lepa princezo, srljaš u nesreću. Ti bi se rado oslobodila ribljeg repa i želela bi da imaš noge, da hodaš kao ljudi. Sve samo zbog toga da bi se mladi kraljević zagledao u tebe i da tako stekneš njega i besmrtnu dušu. Veštica se glasno nasmeja, da čak i krastača i zmije popadaše na pesak. Dolaziš u pravo vreme, produži veštica. Sutra, kad izađe sunce, ne bih ti mogla pomoći dok ne prođe godinu dana. Napravit ću ti napitak, pa ćeš isplivati na kopno pre nego što izađe sunce. Onda ćeš sesti i popiti napitak. Čim to učiniš, tvoj rep će nestati. Pretvorit će se u ono što ljudi nazivaju nogama, ali moraš znati da to boli, kao da te tuku britkim mačem. Svi koji te vide reći će da si najlepše dete koje su ikad vidjeli. Zadržat ćeš svoj lepršavi hod. Nijedna igračica se neće kretati kao ti, ali svaki korak koji učiniš bit će kao da staješ na oštar nož, pa će ti i krv ići. Ako si spremna sve to da istražiš, pomoći ću ti. Spremna sam, uzviknu mala sirena drhtavim glasom, pomislivši na kraljevića i besmrtnu dušu. Ali imaj na umu, reče veštica, da se više nikad nećeš moći pretvoriti u sirenu. Nikad više nećeš doći ovamo u očeve dvore. Osim toga, ako ne stekneš kraljevićevu ljubav, tako da zbog tebe zaboravi oca i majku, da ti bude odan svojom dušom i pred sveštenikom ti uzme ruku i priznate za svoju ženu, ne dobiješ li toliku njegovu ljubav, nećeš steći besmrtnu dušu. Prvog jutra, pošto se oženi drugom devojkom, srce će ti prepući, pa ćeš se pretvoriti u morsku penu. Pristajem, izusti mala sirena, smrtno prebledevši. Ali moraš mi platiti, dodade veštica, a ja ne tražim baš malo. Ti imaš najlepši glas na morskom dnu. Mislila si da ćeš njime očarati kraljevića, ali taj glas moraš dati meni. Za svoj skupoceni napitak tražim najbolje što imaš. U njega moram da stavim i svoju sopstvenu krv, da bi bio jak kao dvosekli mač. Šta će mi ostati ako mi uzmeš glas? Uzviknu mala sirena. Tvoj lepi stas, odgovori veštica, tvoj laki hod i oči koje toliko govore. Njima možeš zaneti ljudsko srce. Šta, zar si izgubila hrabrost? Hajde, isplazi svoj mali jezik. Odseći ću ga kao naplatu, a ti ćeš dobiti napitak. Neka bude, reče mala sirena, a veštica uze kotao da spremi čarobni napitak. Čistoća je divna stvar, progunđe
izlijala para u najneobičnijim oblicima, od kojih je prožimala jeza. Veštica je stavila u kotao još neke sastojke, a kad je sve dobro prokuvalo, iz kotla se začu neko pištanje. Konačno, napitak je bio gotov. Bio je bistar kao najbistrija voda. Evo ti napitak, reče veštica, pa odseče jezik maloj sireni koja je potpuno zaneme. Nije mogla ni da govori, ni da peva. Ako te uhvate polipi kad se budeš vraćala mojom šumom, upozori je veštica. Prospi na njih samo kap ovog napitka, pa će se njihovi kraci pokidati u 1000 komada. Ali to nije bilo potrebno, jer se hobotnice preplašeno povukoše pred njom videvši bleštavi napitak. Tako sirena brzo prođe kroz šumu i glib i besne virove. Videla je očeve dvore, svetlo u plesnoj dvorani već beše ugašeno. Svi su spavali, nije se usuđivala da priđe jer je bila nema, a i nameravala je da se zauvek rastane sa njima. Činilo joj se da će joj srce prepući od žalosti. Tiho se prikrade u vrt, ubrabu cvete iz vrta svake sestre, vrhovima prstiju posla 1000 poljubaca prema dvorcu, pa zapliva kroz tamnu modru morsku vodu. Sunce još nije bilo granulo kad mala sirena ugleda kraljevićev dvorac i pođe ka mramornom stepeništu. Tu, pri divnoj mesečini, popi čudesni napitak. Odmah osjeti oštar bol, od kojeg se on ne svesti i sruši kao mrtva. Osjetivši jak bol, sirena se probudi. Sunce je već bilo granulo. Podigavši pogled, ugleda divnog mladog kraljevića koji je gledao svojim crnim očima. Ona obori pogled i primeti da više nema riblji rep, već 2 lepe bele nožice, kao svaka devojčica. Kako je bila, sasvim naga, pokri se svojom dugom kosom. Kraljević upita ko je i kako je ovamo došlo. Ona ga pogleda svojim tamnom modrim očima, blago, ali tužno, jer nije mogla da govori. On je uze za ruku i povede u dvorac. Svaki korak, baš kao što je veštica i rekla, bio je veoma bolan, kao da hoda po oštrim noževima. Ipak, ona je to rado trpela. U dvorcu je dadoše skupoceno ruho, obukoše je u svilu i najfinije tkanine. Bila je najlepša od svih, ali je bila nema. Nije mogla ni da peva, ni da govori. Lepe robinje odevene u svilu i zlato pevale su pred kraljevićem i njegovim roditeljima. Jedna od njih je pevala lepše od ostalih, a kraljević joj se osmehivao. Mala sirena se rastuži jer je znala da je nekad pevala mnogo lepše. O, kad bi on znao, reče u sebi mala sirena, da sam zauvek dala svoj glas samo da bih mogla da budem pored njega. Robinje uskoro zaigraše uz muziku. Na to mala sirena ispruži divne bele ruke, podiže se na vrhove prstiju, polete preko dvorane i zaigra kao nijedna pre nje. Svaki pokret pokazivao je svu njenu lepotu, a njene oči govorile su rečitije od pevanja robinja. Svi su bili zaneseni, a najviše mladi kraljević koji je nazvao svojim malim nahočetom. A ona je i dalje igrala, mada je svaki put kad bi stala nogom osjetila neistraži bol. Kraljević reče kako bi želeo da ona zauvek ostane na dvoru i dopustio je da spava pred njegovim vratima na jastuku od baršuna. Naredio je
su joj zelene grane doticale ramena, a male ptice pevale u lišću. A kod kuće, u Kraljevićevom dvoru, noću kad su svi spavali, silazila je niz široko mramorno stepenište i dodirivala nogama morsku vodu. Stojeći tako u vodi, sećala se svog doma u morskim dubinama. Jedne noći pojaviše se njene sestre držeći se za ruke. Žalostno su pevale, plivajući po površini. Ona im mahnu i one je prepoznaše i ispričaše kako je sve rastužila. Posle tog susreta dolazile su svake noći. Jednom, daleko na pučini, ona opazi svoju staru baku koja mnogo i mnogo godina nije izlazila na površinu. Tamo je bio i kralj podmorskog sveta s krunom na glavi. Oboje su pružali ruke prema njoj, ali nisu mogli tako blizu da priđu kopnu kao što su mogle sestre. Iz dana u dan bivala je Kraljeviću sve milija. Voleo je kao što se voli dobro i milo dete, ali nije pomišljao na to da je učini svojom kraljicom. A ona je morala da postane njegova žena, jer inače ne bi stekla besmrtnu dušu, već bi se na dan njegovog venčanja pretvorila u morsku penu. Zar ne voliš mene iznad svega ostalog? Kao da su pitale oči male sirene kad bi uzeo u naručje i poljubio u čelo. Da, ti si mi najmilija, reče joj Kraljević, jer ti imaš najbolje srce. Najdraže si mi, jer si mi najodanija. I što ličiš na mladu devojku koju sam samo jednom video. Bio sam na brodu koji se razbio, a talasi su me izbacili na kopno kraj nekog svetog hrama gde je bilo puno mladih devojaka. Najmlađa me je našla na obali i spasila mi život. Ona je jedina na svetu koju bih mogao da volim, a ti si joj tako slična da gotovo brišeš njenu sliku u moje duši. Ona pripada onom svetom hramu, pa mi je sudbina tebe poslala. Nikad se nećemo rastati. Oni ne sluti da sam mu ja spasila život, pomisle mala sirena. Kraljević ne zna da sam ga ja ponela preko mora do one šume gde se nalazi hram. Sakrila sam se u peni i gledala da li će neko naići. Videla sam lepu devojku koju on voli više od mene. I mala sirena duboko uzda. Plakati nije mogla. Rekao je da devojka pripada onom hramu. Dakle, više neće izlaziti i nikada se neće sastati sa njim. A ja sam kraj njega. Vidim ga svakog dana. Volit ću ga voleti i život svoj ću žrtvovati. Tako je razmišljala mala sirena. A Kraljević se, kako su ljudi govorili, spremao da oženi lepom ćerkom susednog kralja. Zato se i opremao jedan divan brod. On odlazi u posjedu susednom kralju i njegovoj zemlji, a u stvari odlazi da vidi njegovu kćer. S njim polazi i velika pratnja, tako su govorili. A mala sirena je samo odmahivala glavom i osmehivala se. Znala je Kraljevićeve misli mnogo bolje od ostalih. Moram da vidim lepu princezu, reče je Kraljević, tako žele moji roditelji, ali neće me prisiliti da je dovedem kući kao nevestu. Ne mogu da je volim. Ne liči na devojku iz manastira na koju ti ličiš. Ako bude morao da izaberem sebi verenicu, bit ćeš to ti, moje nemo nahoče, rečitih očiju. A zatim je poljubi, poigra se njenom dugom kosom i položi glavu na njeno srce, tako da je sanjala o ljudskoj sreći i besmrtnoj duši. Valjda se ne plašiš mora, moje nemo dete, upita je kad su se našli na divnom brodu koji ih je vozio u zemlju susednog kralja. Govorio je o buri i tišini na moru, o neobičnim ribama i životinjama koje žive u moru, o tome šta su ronioci videli u dubini, a ona se na sve to samo usmehivala. Bolje od ikog je
znala šta je i kako je na dnu mora. U noći, obasijanoj mesečinom, dok su na brodu spavali Svilsin kormilara, sedela je Sirena na obali palube i gledala u bistru vodu. Činilo joj se da vidi očan dvorac i svoju staru baku sa srebrnom krunom na glavi. Videla je baku kako stoji i kroz ogromne talase upire pogled prema brodskoj kobilici. Zatim se na površini pojaviše njene sestre koje su je tužno posmatrale i pružale ka njoj svoje bele ruke. Ona im mahnu i osmehnu se. Htela je da im kaže da joj je dobro i da je srećna, ali u tom se približi jedan mornar. Sestre odmah zaroniše u dubinu, a mornar pomisli da je ono što je video bila samo morska pena. Sutradan ujutru brod uplovi u luku prekrasnog grada gde je bio dvorac susednog kralja. Zazvoniše sva crkvena zvona, sa visokih tornjeva zoriše se trube, a vojnici sa razvijenim zastavama i svetlim bajonetima stadože u redove za svečani doček. Slavlje je trajalo nekoliko dana, ali princeza se nije pojavljivala. Govorilo se da se ona nalazi u nekom manastiru daleko odatle. Tamo uči o kraljevskim običajima, ali najzad i ona stiže. Mala Sirena je želela da vidi njenu lepotu. Kad je ugledala, morala je i sama da prizna da je divna. Nikad nije videla lepše stvorenje. Lice je bilo nežno i svetlo, a iza dugih tamnih trepavica osmehivala su se dva tamno modra vedra oka. Pa ti si ona, uzviknuo kraljević, koja me je spasila kad sam polumrtav ležao na obali. I priđe svoje verenici i zagrli. O, kako sam srećan, reče maloj Sireni. Ispunilo se ono o čemu sam maštao. Radovat ćeš se moje sreći jer me ti najviše voliš. Mala Sirena ga poljubi u ruku. Činilo joj se da već osjeća kako joj srce puca. Znala je da će prvog jutra na njegovom venčanju umreti i pretvoriti se u morsku penu. Sa svih zvonika razlegala se zvonjava. Glasnici su jahali ulicama, najavljujući svadbu i sve je bilo veoma svečano. Verenici pružiše jednu drugom ruku i dobiše blagoslov. Još iste večeri mladenci se ukrcaše na brod praćeni krmljavinom topova i viorenjem zastava. Na sredini palube uzdizao se kraljevski šator od zlata i kriniza gde će mladenci provesti noć. Razviše se jedra i brod lagano kliznu morskom površinom. Kad pade mrak, upališe se raznobojne svetiljke i mornari zaigraše na palubi. Mala Sirena se seti svog prvog izlaska na morsku površinu, vide isti sjaj i radost, pa i ona zaigra. Leprašala je kao lastavica. Igrala je tako lepo da su joj se svi divili. Nikad nije tako lepo igrala. A ona je osjećala kao da igra po oštrim noževima. Ali jači bol je probadao njeno srce. Znala je da je to poslednje veče, da poslednji put gleda onog zbog koga je ostavila svoj rod i dom. Žrtvovala je svoj divni glas i svakodnevno podnosila strašne muke, a on to nije ni slutio. Bila je to njena posljednja noć. Poslednji put je udisala vazduh koji je i on udisao. Poslednji put gleda duboko more i zvezdano nebo. Čeka je večita noć, bez misli i snova, jer ona nema dušu, nije mogla da je stekne. Na brodu je sve blistalo od radosti. Veselje je trajalo celu noć, a ona se osmehivala i igrala sa samrtnim mislima u srcu.
Videla je kraljevića kad je poljubio svoju lepu nevestu koja se poigravala njegovom crnom kosom i poveo je na počinak u raskošni šator. Zavlada mir i tišina i na palubi ostade samo kormilar. Mala sirena stavi bele ruke na ogradu palube i pogleda prema istoku i jutarnjem rumenilu. Znala je da će umreti kada se pojavi prvi sunčev zrak. U tom primeti svoje sestre kako izlaze iz mora. Bile su blede kao i ona. Njihova duga kosa više nije lepršala na vetru. Bila je odsečena. Dale smo kosu veštici da ti pomognemo da noćas ne umreš. Dala nam je nož. Evo ga. Vidiš li kako je oštar? Pre nego što brane sunce, moraš ga zabosti kraljeviću u srce. Kad njegova topla krv kapne na tvoje noge, one će se opet pretvoriti u riblji rep. Opet ćeš postati sirena i moći ćeš da siđeš kod nas i proživiš svojih 300 godina pre nego što umreš i pretvoriš se u morsku penu. Požuri, jedno mora umreti pre nego što grane sunce. Ti ili on. Naša baka toliko tuguje da joj je opala kosa, baš kao što je i naša nestala pod vešticine makazama. Ubi kraljevića i vrati se, žuri. Uskoro će granuti sunce, a onda ćeš umreti. I uz dubok i težak uzdah utonuše u valove. Mala sirena odmaknu krimizni zastor na šatoru i vide divnu nevestu kako spava na kraljevićevim grudima. Sirena se naže nad njim, poljubi ga u čelo i podiže oči prema nebu gde je zora sve više rudela. Zatim pogleda oštri nož, pa opet kraljevića koji je u snu dozivao svoju nevestu. Samo ona je bila u njegovim mislima. Nož zadrhta u ruci male sirene, ali ga ona baci daleko u talase. Na mestu gde je nož pao, voda se preli crvenilom pa izgledalo kao da izbijaju kapi krvi. Još jednom pogleda kraljevića, pa se baci s broda u more i osjeti kako se njeno telo pretvara u penu. Sunce izroni iz mora i njegovi topli zraci padoše na morsku penu. Mala sirena ne osjeti ništa od smrti. Gledala je jarko sunce dok je iznad nje lebdelo na stotine divnih prozirnih bića. Kroz njih je mogla da vidi bela brodska jedra i rumene oblake. Njihov govor je bila muzika, ali takva kako ljudsko uho nije moglo da čuje, kao što ljudsko oko nije moglo da vidi. Lebdeli su u vazduhu, iako nisu imali krila. Mala sirena vide da i ona ima takvo telo i da se sve više uzdiže iz pene. Kuda ide? Zapita, a glas joj zazvoni kao što je zvonio kod onih bića. Među vazdušne vile, odgovoriše je ostala bića. Sirena nema besmrtnu dušu, niti je može imati, osim ako ne zadobije ljubav nekog čoveka. U tuđoj moći je njen večni život. Ni vazdušna bića nemaju besmrtne duše, ali je mogu steći dobrim delima. Letimo u tople krajeve, gde zagađeni vazduh mori ljude, pa im donosimo hlad. Širimo miris cveća i tako okrepljujemo ljude. Kad provedemo 300 godina čineći dobra dela, stičemo besmrtne duše i postajemo deo večite ljudske sreće. I ti si mala sireno, svim srcem želela, težila za istim kao mi. Trpela si i patila, pa si se uzdigla u svet vazdušnih duhova. Sad možeš steći besmrtnu dušu čineći dobra dela 300 godina. I mala sirena podiže svoje prozračne ruke ka suncu i prvi put osjeti suze u očima. Na brodu je opet bilo živo i bučno. Videla je kraljevića
za 300 godina. Ovako ćemo ući u nebesko carstvo. Možemo i ranije, šapnu jedno od njih. Neviđene lebdimo u ljudskim domovima gde ima dece, pa za svaki dan kad nađemo neko dobro dete, naše vreme iskušenja se skraćuje. Dete ne zna kad letimo kroz sobu, pa kad mu se radosno osmeknemo, odbija nam se jer